Hello y welcome back na Fill in the Blanks, e show unda ami Amanda, Natasha. Nos ta fill in the blanks, no djis si gewoon en general, pero tambe nos ta papia un tiki di tur cos, van alles en nog wat really, like I just said. Y what else do we do? Well, tin ora nos tin guests, tin ora nos ta puntra pregunta y nos ta educa nos mes y otro. Exacto. E biaha aki nos ta bay tin un little info special riba un topico cu mi ta kere definitely ta resona cu nos dos personalmente. E topico awe lo ta homeschooling. Mami, con un hende, un mayor cu haci homeschooling, con mami lo describe homeschooling pa un hende cu por ta no lo sa mes hopi di e topico? Well, e ta algo cu mi ta worde acerca basta. Paso abo worde homeschooled, dus homeschooling ta eigenlijk thuisonderwijs. E ta algo cu bo no ta haci zomaar. Ke men bo ta saca bo yu fei di educacion regular, anto bo ta hink'é den un forma di educacion cu ta eigenlijk alternativo. Awor aki bo ta haya mas opcion ku kisas lo por kai bou di thuisonderwijs. Por ehèmpel, ora ta den un situashon privá. Ja. Pero. Esei nos a wak ku tin un rise dje aki na Aruba. Absolutamente. Yes. I tambe bo ta haña online schooling, dus kaminda e curriculum ta traha online. Anto ya sea e studiante ta na kas òf un otro kaminda. Yes. Pero ègt thuisonderwijs puro, homeschooling puro, manera bo ta wak na otro pais ta ègt ku e mayor edukador ta bira e edukador òf e bo tin un edukador ku ta traha un curriculum. Anto bra es ku e loke e ta traha e ta traha su mesun vaknan, e ta traha diferente ya, e mes ta buska tambe material, anto asina e ta forma homeschooling. Loke abo a pasa, dus loke abo durante bo añanan komo teenager tabata tin, tabata ta un kombinashon di tur eigenlijk. Ja, dat is berdad. Looking back eigenlijk si. Mi ta tin mi online curriculum, pero tambe di otro banda na kas. E no tabata djis ami ta sinta tras di un computer all day, al contrario. Mi tabata tin un contract ku mi skol ku mi tabata pasa kiko dos pa tres ora Maximal. online. Ja. Dus ku mi tabata un par di ora online i e resto tabata pasa na kas, pero tambe trahando riba mi mes, dus desaroyando independence ku ta un topiko ku nos a yega discuss, tambe traha riba proyektonan, ami ta involved den hopi projects. Yes. I yeah, what else did I do? E parti ei ta e parti di thuisonderwijs. Yes. Dus echt bo ta tin loke ami ta ta wak komo vak na Merka ta ta yama home ec, dus home economics eigenlijk. Anto esei ta Bèrdat pa bo zelfredzaamheid, pa bo bira mas independiente, siña biba riba bo mes. Bo ta tin e parti di ya, personal development, dus reflekshon personal. Bo ta tin diferente kos manera hobbies. Un di e kosnan ku bo a hasi ta ta mane kantamento. Oh yes, I still do. Yes. Pero si, kantamento Pero esei a bira manera, huge. ok, bo ta haya un otro persona ku ta begeleid esei. Kantamento, poesia, Poesia, tambe, public aha. speaking en general. Ta un youth ambassador, riba hopi tópikonan, esei nan ta ta echt un tiki di tur kos ku mi homeschooling tabata entailed. Si. Esei ta ta e homeschooling, so ku bo Yes. ta ta hasi mas lat. Dus bo a bisa traha un par di ora online i e resto ta na kas i pafó di kas. Bai gym por ehempel. Ay, pero I, oh yeah, I did go to the gym. Uh -huh. Back to the gym. It's been a while. Pero si, no, Si. mi ta hasi yen kos fun. Tambe mi por bisa personally como un homeschooler, un former homeschooler. Un di e partinan ku mi por a enjoy tawata ta no just e libertat pero tambe e libertat di diseñá mi dianan. Dus ku mi mi no ta just oh lanta hop on a computer hasi un par di kos klar es kees. E ta ta ègt ku mi ta ta pone hopi pensamentu like a lot of thought goes into my days ku okay awe mi ta bai traha riba bijvoorbeeld ta like English and then like the history of theater and then direct despues skibi un MC script pa un event and then I don't know like make a bath bomb of something in the meanwhile. Sí, traha un bath bomb. Y bo ta tin otro cosnan tambe manera ups mi a lubida awo pero bo ta tin hopi mas cosnan chikito cu bo ta ta bezig. Aha, esaki ta tin. Mi ta corda nos pa bo no a perde Hulandes dor cu bo curriculum ta ta di Merca. Ingles, ya. E vaknan ku ègt bo kier a bo ta ta pensa di plania pa studia despues, bo tabata manera ekonomi ta ta un di nan. Sí, ekonomi, mass communications. I pa bo tin e terminologia bon, biologi, dus biologi ta ta un otro. Biologi ta ta, still a favorite, still a favorite grandi. Dus kon nos ta hasi e tabata ta vakken ku vooral ku mi ta ta ripará mi ta mas mihó den òf ku mi ta ta enjoy mas, mi lo hasi onderzoek erover pero juist na Hulandes. Pa e ora i kuminsá tur e grote woordjes, e ora mi sa kon pa bisa nan no djis na ingles pero tambe na Hulandes pa keep myself like updated i tambe pa mi Hulandes yega na un punto mas halto as well. Paso den punto ki mi ta tin kiko basis Nederlands so. Dus vooral ku mirando na Aruba e ta algo ku e ta un idioma ku nos tin ku papia i vooral ami ku tin planea di muda bai Hulanda sa ki ta algo ku mi tin ku train. I mi ta happy ku nos a tuma tempo pa hasi esei. Ami ta ègt happy. Bo ta tin e bukinan di diferente nivel, dus di vmbo, havo, vwo. Anto e ora ei asina ei bo tabata Hal in. Dus thuisonderwijs ta hopi mas ku loke un hende ta usually spera. Dus tin ora e ta wòrdu kategorisá tambe fout, ban pone asina. That is true. Ya, i mi ta kere ora abo ta ta mas yòn, ainda e no tabata muchu konosí. Ami mes, e tempu ei ta ta mas un debate di bo ta pro òf kontra. Sí, e ta ta ègt esei. Dus wanneer Hopi black and white di no homeschooling of yes homeschooling, pero awoki vooral cu e no no tin just e choice di homeschooling pero alternative schooling en general si a bira widespread y echt ami ta happy di wak esaki como hende cu a haci homeschooling slash alternative schooling ami ta happy di wak e desaroyo cu a go on na Aruba y tambe cu mi por considera mi mes un di e pioneers mirando cu mi ta e prome Rubiano di e school cu mi a bay pa gradua e skol, pero tambe un di e prome rubianonan en general pa kaba un online high school education. Awoki e no ta just black and white, awo lo ègt bira ok bo ta pro pero which ones? And sey di un banda mi ta mi ta happy i bo sa ki tambe asta den nos regular system, nos standard public system, nos a kuminsá introdusí vormen di alternative schooling. Dus ku digital, wanneer online, online classes, ku e digibord en all of that. E ta pa añas, pero eigenlijk se a kuminsá den alternative schooling i lo bai back, bai back den nos standard system. Um, what else? Kiko mas ta important points? Ban bisa pa mayornan ku lo kier por ta integrá nan yu den un homeschooling like schedule i curriculum. Kiko, kiko lo ta pointers ku mami lo duna pa mayornan asina? Ami lo bisa pens'é bon, pensa e motibonan pakiko. Edukashon na Aruba ta di un nivel halto, dus mi no tin nada en kontra. Dus abo hasi homeschooling, online schooling, alternative schools, dus bo a bai Montessori. It was a, it ta echt algo pa mi personal. Academisch e no tabata tin te maken. Ja, academisch semper mi tabata bon. Hasta den e sistema regular, dus e public school system, semper mi tabata bai bon aden. Pero di berdad, it's not you, it's me. Sí, it's It was a me thing. It was a you thing, paso abo tata kier explora hopi mas vak, hopi mas direccion. Anto pa bo el a fit mihó na e tempu ei i pa transition back. Dus pa Tambe. pa bai bek, so despues pa bai universidat tambe i esei tambe ta ta un Challenge. Diferensia, si. Dus ku bo tin ku sinta bek den un klas, volg diferente, ya, dus professor tambe. Tambe, ya. Anto, ya, mi ta mi ta konsehá mayornan pa pens'é bon. Finansieramente no ta algu fásil. No, tampoko. E ta un sakrifisio grandi. Pero si e ta pas, si bo ta pensa ku e ta pas ku bo yu, hasi bon research promé, wak kiko presis e pakiko tambe i si bo yu lo ta happy den e setting. Pasobra si e si e no ta p'e, e por ta hopi difísil. Pasobra tin tin ora bo wak bijvoorbeeld bo lesa di homeschooling na Merka, Hopi biaha e muchanan ta sinti nan so. Dus komo mayor bo mester respetá ku e mucha tin nesesidat pa ta soshal. Aha. Pasobra bijvoorbeeld tuma ami komo voorbeeld. Ami ta ta homeschooled pero di otro banda mi no ta ta like stuck inside all day. Mi no ta sali, mi ta kere mi ta ta mas fe kas ku mi tabata na kas mes. Sí. Mi ta ta ègt sali a hasi social projects òf mane youth groups, online groups as well. Via e skol mes mi por a komuniká hopi ku mi virtual classmates. I bo sa tòg un parti ku ami komo un hende ku a homeschooled mi por bisa pa mayornan pero pa kids òf hendenan ku kier kier get into that, kòrda tin social interaction i social stimulation tambe. Ku djis pasobra bo yu ta hasi un skol alternativa no ke men ku E mester ta su so, e no mester ta singled out, pasobra it is lonely when you're, wanneer ora bo ta different, e ta bira un tiki lonely, pero esei no ta e standard. Wanneer ami a hasi like the online schooling, I did all of that, ami semper ta tabata un hende cu semper a cay out of the norm, pero Aunke mi ta tin mi momentonan di ta echt like alone, ami no ta awoki ami no por bisa ku mi ta un alone person. Al kontrario, mi ta juist happy ku den e añanan di di mi alternative education mi logra build un social circle i network grandi. Se tambe, vooral ku bo ta mas, bo tin mas tempo pa bo mes i tempo pa bo skol, mi advice pa hendenan ku por ta if you just got into homeschooling komo un student, Mi advice pa bo lo ta build bo social network di awo. Bo tin hopi tempo riba bo mannan, bo tin mas opportunity riba bo man, use it. Sí. Un kos mi lo waarschuw p'e ta online. Yes. Dus Yes. esei ta ambos pa mayor, edukador i e studiante. Do not get lost online. No. No waste bo tempo, no pèrdè bo tempo No. ta hasiendo kosnan ku no ta bon. Nos a siña esei the hard way. Yep. Ta bera. E no te bai yuda bo den net nada. Ku ta ya kosnan malo so. Dus echt plan i i sigur tin un disiplina. Dus es disiplina ta manera un muskulo. Dus bo mester por komo ta bisa si bo mas bo workout disiplina mas bo workout bo bo Ya, kon bo ta kontrolá bo mes, kon bo ta para responsabel pa bo mesun edukashon. Bo kuminsá esaki di yòn, bo yega un edat young adult, adulto, anto bo a logra pasa dor di e challenges, bo a logra krese, e ta worth it, e ta bale la pena tòg? Aha. Pero tambe bo tin ku wak ke tambe kuantu tempu ta wòrdu spend. Bo bisa bo ta studiando online pero bo ta switch bai like do something else, bo play a video game of zo terwijl bo ta suppose di ta trahando riba bo les. Let's say bo hasi esaki at least 2 hours a day pa enough days, esei ta bira kiko? 40 hours? Esei ta full un standard work week. Ku tur e oranan por a bai na bo lesnan. Manera pensa asina, dus pensa ku un 2 hours of fun por tuma a whole week off of wanneer tempo ku por a bai na bo education. Yes. Abo lo rekomendá homeschooling? Yes. Si e ta work pa bo, yes, and if it doesn't, that is fine. Sí. Like, e ta full fine. Ami tambe lo rekomend'é solamente den kaso ku e mucha òf e studiante mes ta enjoy e. Mi lo rekomend'é si e mayor ta open to it. Si available pa ta tras di esaki, pa monitor esaki bon. Anto bra si bo tin e, ban bisa, educadornan pa yuda bo. Dus awor aki tin varios alternativa cu lo por haci bo homeschooling na Aruba successful. Yes, y tambe sa cu you're never alone in this. Y regardless, semper tin bo mesun y bo child's best intentions at heart. Yes, y esey ta clausura nos e little info special tocante homeschooling. Nos ta hopi happy cu por sintonisa trobe y tambe join nos den un topico asina interesante. Y we hope to see you next time. Asina hunto nos por fill in the blanks. Yes, y ta bo di fill in the blanks. Dus loke bo por hasi ta laga bo comment ki abo ta pensa di homeschooling. Kiko abo ta a kere ta homeschooling, kiko pa bo e ta nifica y abo lo take on un challenge di homeschool. Exacto. Y tambe nos lo ke tende di, like, fellow homeschoolers. Like, how is your experience going? Si bo tambe tin tips or tricks cu por ta anos por comparti pa tur nos otro viewers. Like, Yes, esunnan cu ta den Keep it fun. Alternative, esunnan cu ta den alternative Tambe. Education tambe. Dus si bo ta haciendo un otro forma di educacion, nos lo ke tende di bo tambe. Definitely. All right, bueno, we will see you guys next time. And together, like I said, we will be filling in the blanks once more. Ciao, ciao.